Matha ta kedolang de. Isi kachingkidun pasegar lo. Jo la tovar aphuthak kachingkidun. Tovar ke mesen lo thangta. Pajunu thai ve ke. Tovar ke jo. Ante thang nangchepodunde. West Karbi Anglong, Kheroni. Langmepi, Longboyari. Langmepi, Longboyari arong dambomlo. Pu la jirpo ta do jo, non kevang chenglo. Arve janglo teng han dokok ya lapu ta tovar abang ke. Non nangpaklang ponpo tovar. Hana tovar jo. Arve jangji ahut ke aduk ta longji. Pu alam ta arve janglo te lason inghan pu ya dokok jo. Itum malom den ma pu. Pu alam ta isi vela. Inghan ke. Mesen aphan lo, inghan abang ke jo. Ini rang hai. Kedong ta. Aphan lo. Ikeng chesan un-e rem rem. Lapu jat le.